Evo ga, malo odmaranje u prirodi. Kosenje se, kosi. Malo se kosi. Dobro je. Čovjek dobro kosi, čovječe. Njiva malo. Juni 23. Trava je porasla. Lagano. Zaljevanje ide. Po duše mi malo odmaramo. Mi smo se naradili po suncu i bez. Kad je malo zašlo sunce, pošli raditi. Slomljena grana, morat ćemo je malo odrezati. Mašala, lijepo je ovo ljeto. Dobro vruće. Mašala, rodilo je grožđe. Alhamdulillah.